Start na. Sa ano daw ate, salitan daw yung bigay. Tagal na yun. From anonymous na lang daw si Papa. Dalawang mic daw. Happy New Year, unang-una. Ba't wala yung ano ko? Sa makulit. Nakala ko ang pangalan ay ganito. Rans, Happy New Year, Ransen. Happy New Year, Mickey. Happy New Year, Amaren. Ay, bakit kayo mo? To Christian. To Christian Paldo. Oh, ito ba? To Christian. Ito ba? To Christian. To Adam. Adam. To Ella. Where are you? Andito! Tita Jean. Tita Jean. Sa akin. To Mama. Tagal. Bilis madami to. To Yana. Yana. To Bibay. To Kuya Randy. Condi. Randy, Paging. Agis ko to. Nabubugbog pa. To Polly. Leng. Mamaya na buksan ha. Picturean muna natin. To Nanay Lolit. Mamaya mo na buksan na ya. Happy New Year. To Nanay Trini. Mamaya buksan. To Tantan. Tan, where are you? Oh, yeah. Tan. To Amareng. Kot. Amareng. To Tita Gigi. Tita Gigi. To Bibay. To Dread. Huwag lang dun sa araw eh. Rhea and Bibay. Dalawa. To Kimi Dora. To Nanay Lolit. Kailan kaya tong mga thunders na to? To Tita Jing. Meron ka ng puting book dito, di ba? Tita Gigi. Pares kayo ng ano Gigi. To Rowin. Where are you? Happy New Year. To Kimi, Dora. To Polly, Leng. To Yumi. To Polly. Marami to To Yana.
Rowan, where are you? You have a lot of gifts. Ara! Don't cry. Agay! Noah. To Tita G. Wala ka. Nakarami ka ata. To Christian. Naman siya, meron pa pala siya. Ay, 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 ay! To Eloy. To Tita Cara. To Tita Caro. To Bibay. To Rhea. Rhea. Paano kung nalaman kung kanino galing? Wala. Hello, tawag si Raiden. Come on, let's go. Put here. Here. Wow! Toby! Uy! Solve nyo ba? Notebook yan. Cristiano Ronaldo. Yung kay Raven, Rowan. Mara, yung pagipagin. Rancel from Tita Raquel. Wow! Thank you po. Christian. Ito masarap eh, wala kuhunan, kaya dami ng Yuri. Here, ano din? Jerky there. Get yours. Rancel from Tuyatan. Come on. You are here. Thank you po. Good job. Very good Ah, job. dami na. Raiko Sky. Raiko. Kuya Randy. Adam. Ito, kalamin trip. Tantan. Kasama dapat kasi sabi ko. Karen. Andito, nagbibidyo. Tingin, tingin, tingin. Kylie na lang ka, Kylie. Rowan! Dito na, dito na. Para. Open ko. Mamaya. Open ko na. Open ko. To Kylie. Mara! To Tantan. Amara. Alam na kung sino hakot award ah. Rowin! Ay, pagkakuha ng regalo, picture dito. To Kimi from Kitchen. Thank you po. Ano to? To Puri from Puri.
to, Cory. Sarili niya, niregaluhan ni Papa. Baka grapes din to. Open ko ah. Later. Open ko to. Open ko to. Open ko to. Open ko to ah. Molly. Vicky. Baka niya, Mickey. Sarah May. Sarah May, ano? Butan. Bigay from Mama at Papa. Rowin, Gia. Rowin, and Amara na naman. Amara, yung bagay. Rowin and Amara. Get. This is for Amara. Come on, get. Thank you, Ate Robin. Nelo and Thank you. Say thank you. Nelo. Mildred. Jinxie. Manay ka. Laruan ba? Pagod. From Farewell. Deo. Gigi. From Farewell. Hindi ko pa ino-open. Mochi. Si Mara, ano? Amara. Have the one. Mara, yung bagay. Binatawa. Papameron ba? Bago eh. Dito, here. Come on. Randy and Ella. Nelo. Wow. Dami naman. Awards and Ano po Tagalog mo? Covid! Hindi mo sama ko, dalawa tayo. Yan, pag may regalo, pag-proceed ka sa ano, karton. Bibay and Ray. Amara. Mara, yung pag-ibagin. Paps, may tali kayo dyan, Paps. Wow! Lance. Wow! Boy ah. Yay! Arlene Kulang yung from lalagyan mo. Meron pa ako dito. Oh, Kuya and Anne. Laki nga. Ayan, same pala. bigyan niyo ko lang yung... Same pala. Ano, pasabay mo na lang sa amin mamaya yan. Bye, Kiki. Bye, Kiki. Amara. Wow, parehas kayo ah. Dami naman. Cheers! Asawa nakakabigay ko. Amara. Amara! Kumunelo, tama anak mo. Wow! Hala. Come on here! Hala. Mara! Yan. Here! Oh, di. Yay! Hala siya. Tang. Kupuri, Mau, Raquel. Uy mo. Kupuri, Rowel. Nelo, Banelo. Nelo daw, ikaw daw din, Lil. Naglalagay nito mga to. Toelo. Toelo. Nahirapan na naman ako umuwi. Next. Thank you so much. Hindi. Trabaho sa bahay na lang kasi magulo. Ito, kanino to? Talavera. Paksundo mo ako talavera. Abot na at ano. Mara, baka mataob yung bata. Tuwawa. Wawa. Wawa.
Ate Reggie. Tapos kay Mickey. Ate Regine daw. Ate Dred. And Ate Ella. Ella. Ate Ella daw. Ella. Ella. From Women. Ayun ang kuya. Next. To Eloy. Eloy. Ito na. To Tito Sean. Tito Sean. From Mickey. Stand up anak, stand up. Tito Condi. From Mickey. Oh, wow. Ano kaya si Mickey? Robin Rio. Robin. Lord, ang pala. To Wowo. Wowo. Ang ganda naman ngayon. Wowo. Next. To Raiko Sky. Raiko Sky. Aray. Next is Amara Kisses. Amara Kisses. Amara. Daddy card. Papa. Next. Ito, Peyay. Si P. Si P, Peyay. Sino ko kay P? Peyay. Sabi wala ba kay Daddy? Wala pa yun. Peyay. Wala ba kay Next. Palaklok? Lukluk. Lance. From Team Best. Hello, Ama. Paras kayong sabon ah. Next. Islaw. Ay, wala din. Puro sa ayaw, puro sabon. Next is Adam. Adam. Tantan. Tantan. Tama, Tantan. Tupoli. Ano? Next. To Delio. Saan si Delio? Tara, Delio. Talaga yung Paldo. Next. Toby. Toby! Toby. Toby. Ay, nakalabas ka. Toby. Ah. Sa amin galing. Thank you! Next. Super Dindo. Sino to? Super Dindo. Super Dindo eh. Ay, ito pa pala isa. Levi. Labi. Levi. Super Dindo. Kuya Nelo. Ang makikinin yan. Canada pa yan. Next. Ben. Ben. Oy, Ben daw. No. Loy, si Ben. Nalaro pa yata si Ben. Nakaraan tao, nakapantalon yan eh. Ang lalaki rin yung get up eh. To Sheila. Sheila. Ay, Sheila. Basahin mo na lahat. Ay, Sheila. Ay, ito na pala, Tita Gigi. To Aika. To Jamaica. Si Aika talaga. Karen. Aika. Wala ako yan. Karen. Open yan. San Lucena. To Jess. Jess. Asawa ni, Slav. Jess.
And Tita Chal. Tita Chal. Tita Chal. Ano? C-H-A-L. Tita Chal. Next. Kuya Shan. Uy, mga aking galing to. Kuya Shan eh. Printed eh. Kuya Shan. Next is to Luke. Look! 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 Look. Lucky! Lucky daw sabi ni nanay. Tulok. Tulog. Ito, tubibay ito akin. Tubibay, yes. Malaki-laki yan ah. To Ranzel. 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 Ayan na, next muna tayo. Ranzel yan. Kuya Condi. Parang nandoon ang party-party niya. Kuya Condi. And Pops Roel. To Yana. Yana. To Yumi. You know. At pa, Yuri. Ay, ito na talaga. Ransel. Ano siya sabihin? Dito, Dito dali. ay mic na. Ano sabihin? Ayun po. So, Yana ulit. Diba? To Carla. Carla. Oh, lahat meron ah. Carla, kahit absent meron. To Eloy. Eloy, sabi pa rin. Ito. To Kailin. Kailin. Pwede ko na i-ano. To Nanay Open ko Lolit. na. Nanay Lolit. Try. To Nanay Trining. Natividad. To Tita Gigi. Wah, palda. To Lara. Lara. To Tita Cara. Yeah. Ay, yung nakasulat na yung nakasulat eh. Binabasa ko lang eh. To Ate Belen. Ate Belen. Next. To Joy Joy. Oh, paano sila na DJ? Puro absent ah. Puro absent. To Kim. Kimidora. Kim. Robin. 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 Nagreklamo ka. Next. Ate Dred. Si Rowie no? Ay, Robin. I'm sorry. You forgot. To Mama Malu. Uy, mama ko yun ah. Yun. Mami ko yun ah. Ano sa mami din no? To Mama Raquel. Well. Mama niyo yun ah. Ayun na, abalang yan, no? Detangable. Di tanggap.
Amara. Mara. Asan na ba yun? Amara. Ano? To Ate Jean. Ate Jean. J-I-N. G-I-N, Jean. Jean. Ito, Jean. Ay, bakit mo sila ginawa? To Ate Ella. Ate Ella. Raiko. Raiko. Ayun, tulong. Picture na kami. Ito, to Rayleigh. Rayleigh. Gadi. Sino yan? Sino si Rayleigh? Anak ni P. Rayleigh. Silver's Rayleigh. Sa One Piece yun, sa One Piece. Babsi. Raylay ba yun? To Ate Carol. Meron din ah. Wala naman album. Aldo ka na, Mildred ah. Nahirapan yung announcer, nahirapan yung nagbalot. To Tita Jing. J-I-N-G. Ba't ano ba nakapangalan? Jing. Kaya ano nga eh, kaya Torreya. Torreya. Sa akin, kaya ni ate. May Cara, may Arlene. Isa lang, oh. Sabi ko, kita eh, pangalan sa kapilito. Last na yung sa amin. Dahil pa yung kulay red pa. To Nanay Lolit. From Roel. Dapat mo na lang. Yan na. And last but not the least, to Tita Myra. Tita May. Tita May. Yan na po lahat sa amin. Thank you. Eto na. To Rowan Rio. Rowan from Ate Yuri. Come on here. Wala. Sige, absent. Haba niya, post mo kaya muna yun, tapos play mo ulit. Okay ba?